İyi akşamlar arkadaşlar. C#videoders.com dersimizdeki ikinci dersimize hoş geldiniz. Bugün değişkenlerle ilgili biraz bilgi vereceğim size. Değişken ne demek arkadaşlar? Değişkenler verilerin geçici olarak saklandığı yerdir. Değişkeni bir kaba veya kutuya benzetebiliriz. Değişkenlerimizi tanımlarken dikkat etmemiz gereken bazı kurallarımız var. Bunlardan birincisi, değişken ismi içerisinde boşluk kullanılmaz. İkincisi, değişken isimleri rakam ve özel karakteriyle başlayamaz, harf ile başlamalı. Programlama dilinin kullandığı komut satırları değişken ismi olarak kullanılmaz. Dördüncüsü, değişken ismin 255 karakterden fazla olmaması gerekiyor. Beşincisi, değişken ismi içerisinde harf, rakam ve alt çizgi dışındaki karakterler kullanılmamalıdır. C#'da kullanacağımız değişken tipleri nelerdir? Bunlar hakkında biraz bilgi vereyim. Evet, Sebyte, C#'ın kullanmış olduğu bir değişken tipi. Hafızada 1 byte'lık yer kaplıyor. Eksi 128 ile artı 128 arasında değer alıyor. Byte yine 1 byte'lık yer kaplıyor. 0 ile 255 arasında değer alıyor. Short 2 byte'lık yer kaplıyor. Tabi bunlar tam sayı. Buna da dikkat edelim. Tam sayı değer alıyor. Short yine tam sayı. Eksi 32.768 ile artı 32.767 arasında değer alıyor. Yine tam sayı. Ushort yine tam sayı. Aralığı görüyorsunuz ekranda. Int bu defa 4 byte'lık yer kaplıyor. Yine aralığı görüyorsunuz ekranda. Yine tam sayı. Uint yine tam sayı. Long yine tam sayı. Ulong tam sayı. Float ondalık sayı. Eğer herhangi bir işlem yapıyorsunuz veya herhangi bir değişkene değer atayacaksınız. Eğer ondalıklı sayı ise bunu biraz önce bahsettiğim değişken tipler olmaması gerekiyor. Ne olması gerekiyor? Ya float olarak tanımlayacaksınız veya double olarak veya desimal olarak tanımlamanız gerekiyor. Bir de çıkan sonuç mesela ondalıklı çıkma ihtimali var ise ne yapmamız gerekiyor? Float, double veya desimal olarak tanımlamamız gerekiyor. Eğer integer veya diğer tam sayı değişken tiplerini ile tanımlarsanız ne yapar? Sonucun ondalık kısmını atar, tam kısmını alır. Evet, bool hafızada 2 byte'lik yer kaplıyor. Sadece true veya false değerini alıyor. Char hafızada 2 byte'lik yer kaplıyor. Bir karakter atanabiliyor. Evet, şimdi programımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar karşımızda formumuzu görüyoruz. Şimdi bir de olaylardan size bahsedeceğim. Mesela formumuza çift tıkladığımız zaman formun load olayı içerisine giriyor. Load olayı ne demek? Yani form birimiz yüklendiği zaman şu güzel parantezler arasında hangi kodları yazsak onları ne yapacak? İcra edecek. Ama form yüklendiği zaman. Mesela örnek verelim. Mesela label'ın bir tane tabii label oluşturmamız gerekiyor. Tekrar formumuza geliyoruz. Bir tane label oluşturalım. Ekran ortasına alalım. Formumuz yüklendiği zaman ne yapsın? Label 1'in teksti, yani label 1'in tekstine ne yazsın? Şunu söyleyeyim. Herhangi bir nesneye metin eklemek için çift tırnak içerisine alıyoruz. Ne diyelim? Label 1'in teksti form yüklendi diyelim. Form yüklendi. Şunu da söyleyeyim. Bazı istisnalar hariç C#'da genelde tüm komutların sonunda noktalı virgül kullanıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Zaten noktalı virgül kullanmazsak ne yapacaktır? Program hata verecektik. Evet, form yüklendiği zaman ne yapacak? Label 1'e form yüklendi yazısını yazacak. Çalıştırmak için arkadaşlar kısa yoldan F5'e basabilirsiniz. Veya kısa yol tuşumuz var orada. Starting debugging diyor. Burada ne yapabiliriz? Tıkladığımız zaman start'a ne yapacak? Formumuz çalışacak. Bakın form yüklendiği zaman ne yaptı? Form yüklendi yazdı. Label 1'e. Şimdi mesela diyelim diğer farklı olaylar var. Mesela diyelim ne yapalım? Forma çift tıklandığı zaman veya tek tıklandığı zaman veya klavye tıklandığı zaman ne yapsın? Label 1'e herhangi bir yazı yazsın. Bunlara nasıl ulaşacağız? Buna ulaşmak için arkadaşlar formumuza geliyoruz. Bakın şu sağ kısımda Events diyor. Events kısmına tıklıyoruz. Bakın bu kısımda bizim olaylarımız mevcut. Hangi olaya kod yazmak istiyorsanız onu çift tıklayacaksınız. Mesela ben mouse click yani mouse'la click dediğim zaman ne yapsın? Şunun aynısını kopyalıyorum. Evet.
Hepsini işaretliyorum. Ctrl C diyorum. Gelelim yukarı, Ctrl V diyorum. Ne yapsın? Label 1'e ne yazsın? Bakın burada ne diyor? Form 1 mouse click. Yani form 1'e mouse ile kliklendiği zaman, tıkladığı zaman ne yazsın? Mouse ile tıklama işlemi gerçekleşti. Tekrar gelelim buraya. Mesela bir de mouse double click. Şunu şuradan açabilirsiniz. Mouse double click. Mouse ile çift tıkladığım zaman ne yapsın? Şunu yine fazla uzatmamak için Ctrl C ile aynısını alayım. Mouse ile çift tıklama işlemi gerçekleşti. De başka bir tane örnek verelim. Mesela ne yapsın? Key press, yani klavyeye preslendiği zaman, yani tıklandığı zaman. Evet, bunu da çift tıklıyorum. Klavye tuşuna basıldığında, preslendiği zaman, basıldığında. Ctrl V diyorum. Bu defa ne diyecek? Klavyede bir tuşa basıldı diyelim. Tuşa basma işlemi gerçekleşti. Evet, şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi çalıştıralım. İlk başta bakın ne yaptı? Programımız çalıştığı zaman form yüklendi dedi. Mouse ile tek tıklıyorum. Mouse ile tıklama işlemi gerçekleşti. Çift tıklıyorum. Mouse ile çift tıklama işlemi gerçekleşti. Bu defa klavyeden herhangi bir tuşa basıyorum. Klavyede bir tuşa basma işlemi gerçekleşti diyor. Evet, bir de şu var arkadaşlar. Kodlarımıza açıklama satırı ekleyebiliriz. Açıklama satırı eklemenin iki yolu var. Birincisi tek satır eklemek için arkadaşlar çift slash diyoruz. Buraya istediğimiz buraya açıklama yazabilirsiniz. Yani çift slash'tan sonraki ifadeleri C# kod olarak görmez. Açıklama satırı olarak görecektir. Eğer bir satırdan fazla değilse bunda arkadaşlar slash yıldız daha sonra istediğiniz kadar açıklama. Buraya yine açıklama diyorum. Tekrar açıklama. İstediğiniz kadar devam edin. En son bitireceğiniz zaman yıldızın yanına gelip tek slash ile kapatıyorsunuz. Yani slash yıldız ile açıyorsunuz. Yıldız slash ile kapatıyorsunuz. Artık bundan sonrakiler ne yapacak? Tekrar artık kod yazmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Bir satırdan fazla açıklama satırı ekleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir de değişken tanımlama olayında, şimdi değişken tanımlıyoruz. Değişken tanımladığımız zaman, değişken tanımlarken nelere dikkat edeceğiz? Değişken tanımlarken iki tane notasyon var. Biri Kamel notasyonu, diğeri de Pascal notasyonu. Mesela değişken tanımlarken şuna dikkat ediyoruz. İlk olarak değişken tipimizi belirtiyoruz. Mesela integer olarak bir değişken tipi belirteceğiz, tanımlayacağız. Int diyorum, değişken tipimi yazıyorum, boşluk bırakıyorum. Daha sonra değişken ismimi yazıyorum. 2 sayının toplamı. Daha sonra nokta virgül. Şimdi buradan baktığımız zaman bizim değişkenimiz 3 kelimeden oluşuyor. Dikkat ederseniz birinci kelimenin baş harfini küçük yazdım. Daha sonra ikinci kelimenin baş harfi büyük. Üçüncü kelimenin baş harfi büyük. İşte Kamel notasyonunda ilk kelimenin baş harfi küçük yazılır. Daha sonraki kelimelerin baş harfi büyük yazılır. Bir de Pascal notasyonu var arkadaşlar. Pascal notasyonunda da tekrar tanımlamaya gerek kalmasın. Pascal notasyonunda tek farkı ilk kelime de büyük harfle başlıyor. Yani tüm kelimelerin baş harfi büyük harfle başlıyor. Ama Kamel notasyonunda ilk kelimenin baş harfi küçük, diğerleri büyük harfle
yazılıyor. Gelecek dersimizde diğer konuya geçeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelecek derste görüşmek üzere.